Tänavuaastane riiklik isadepäeva kontsert kandis nime Minu ilmasammas ning lavastajaks oli Kaarel Orumägi. Meie praeguse presidendipaari tulekuga, kui nemad selle otsuse vastu võtsid, et sellised kontserdid hakkavad toimuma väikestes kohtades, ma tegin kodus yes! Sest lõpuks ometi saavad lavale ka need sellistel suurtel kontserditel, kes võib-olla sinna Estonia kontserdisaali alati ei saaks või ei osutuks valituks. Ja et ka tänase kontserdi põhjal, ka eelmiste aastate kontserdite põhjal ju on näha, et väikestes kohtades on nii palju säravaid kristalle, keda võib-olla muidu me ei näekski, aga just tänu sellele otsusele, et need toimuvad väikestes maakohtades, näeme igal aastal ja väga erinevalt. Kuivõrd tähtis päev see on ja kuivõrd tähtis on seda tähistada? No minu jaoks on see väga tähtis ja ma arvan, et meie laste jaoks on see veel tähtsam, sest et meie lastel on väga hea isa. No kuidas, siit on kohe hea küsida, et kuidas teie peres nii-öelda traditsiooniliselt tähistatakse isadepäeva? Ma kohe võtan siit üle ja ütlen, et ma ei ole üldse hea isa, sellepärast, et mul on väga vähe aega laste jaoks olnud ja tahaks, et oleks olnud rohkem ja praegu veel eriti, eks ta nii on ja seetõttu võib-olla see isadepäev ongi ka mulle meeldetuletuseks, et tuleb olla isa mitte ainult üks kord aastas, vaid ikka terve aasta. Ma arvan, et meil Eestimaal üha enam ja enam pööratakse sellele tähelepanu ja see on muutunud tähtsamaks ja ma arvan, kõik Eestimaa pered tähistavad seda, mis on väga tore. Kuidas siis aga erinevates peredes tähistatakse isadepäeva? Tütred kõigepealt õnnitlevad ja poeg, et kolm last õnnitlevad ja siis me koos täna tuleme kontserdile, aga pärast istume siis ühise laua taha ja sööme väikse tordikese. Nagu tavaliselt, argipäevan. Lapsed tõid oma kaardid ja joonistused ja asjad ja nagu ikka. Kas teie jaoks on see ka nii-öelda traditsioon? Iga aastaga järjest tähtsam, et viimased 5 aastat on see olnud selline eriti pildis meie peres. No pisipõnnid ka. Kas isadele tegid hommikul üllatust ka või? Ikka. Jah, ikka. Ikka tegi. Mis sa isale viisid? Kas lilli viisid? Aga isi on kook. Isile tehti kook, jaa. Mida soovida isadele isadepäevaks? Head isadepäeva.